Welcome to channel 44 Edi Piliang. Nomor rakik a kini ko yang kalua ko, Noval? Nomor rakik awak ko? Rakik Kukuban. Awak sekolah SD apo SMP? SD. Nan awak buek kini ko, namonyo ko? Anau. Anau? Ni daun anau, untuak anyo ko? Untuak gaba-gabanyo. Yo. Oh, tu pakai anu, rakik Kukuban namonyo tu, yo. Kali puaso dak? Ai, puaso. Awak sia namo awak? Digo. Sia? Digo. Digo, sekolah di ma, Digo? SD. SD Banca? SD Kukuban? SD Kukuban. Bisuak kalau tamaik, ka ma nyambuang ka SMP? Iyo. Tu satu Digo naiak ka rakik-rakik tu? Satu. Satu. Baiklah, bakarajo se dulu yo. Iyo. Ini adalah tahap persiapan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Adinda sadonyo. Buliah mamperkenalkan diri dak? Wah, Bibi, Pak. Ah, Bibi. Wah, rancak tu urangnyo. Ha, ko sia ko? Rizky, Pak. Rizky, ko? Oh, Ricky. Oh, Ricky, Ricky, Rizky. Ki, kiro-kiro awak maambiak rakik-rakik ko bara buah telong-telong yang dibutuhkan? Indak, anam. Anam. Tu tiok telong-telong tu a gunonyo tu, atau bara macam bantuaknyo? Tergantung urang buek lah, Pak. Oh, tergantung urang bueknyo. Ah, contohnyo tu kiro-kiro? Sumadai, Sumadai, Saji, Carano. Jadi, punyo dari macam-macam tadi punyo makna pulo, ya? Ado maknanyo. Kalau carano ko, maknanyo, Bibi? Atau simbol apo kiro-kiro gunonyo tu? Dalam adat Minangkabau kan makan siriah jo carano. Ah, model itu lah kiro-kiro. Jadi kini ko bara buah telong-telong, anam. Anam. Kemudian gamaik, gamaik. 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 Tu pakai lampu anu, lampu kijok-kijok tu. Yo, yo. Lah bara hari karajo kini ko? Kini lah bara? Lah 29 hari, lapan. Lah ampia sabulan. Ampia sabulan, kali puaso dak? Ah, mantap. Kiro-kiro sabalun awak bapisah dak? Kiro-kiro pasan ka urang rantau. Kalau dapek yo rakik-rakik tu kan tari manaruih. Bana rancak permintaan dari Adinda sadonyo ko. Kiro-kiro. Masalah bantuan dana ke apo, ha, tu ndak age tahu tu. Masalah bantuan dana tu. Bantuan dana. Sumbangan dari rantau. Sumbangan dari rantau. Jadi mudah-mudahan urang rantau atau pengurus rakik-rakik bisa maambiak nomor rekening, ya dak? Urang rantau mangirimkan, kan ya, batua dak? Batua tu. Nah, ndak ka mungkin sajo awak barek mambao surang, ya dak? Samo-samo anu awak pikua basamo. Tu lah. Lah, makasih banyak iko sadonyo. Semoga sukses rakik-rakik ko. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. sadonyo awak caliak kaki Barkam. Baa kiro-kiro bantuaknyo urang sadang bakarajo. Dunsanak caliak. Nah, rakik-rakiknyo sudah agak mulai menepi. Nah, kita lihat ini meriam bambunya yang berisi daripada karbit. Refli, Fatri, lima kawan di Maninjau. Maninjau kini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nah, sekarang kita berada di Nagari Surau Gadang, Panyinggahan. Nah, Bentuk daripada rakik-rakik ini dengan gamaknya rumah adat Minangkabau, dan belum lagi mempergunakan telong-telong. Alhamdulillah, acara rakik-rakik ini didukung oleh cuaca yang sangat mendukung. 12.30. Oke, kita sebentar lagi akan kita akhiri dengan satu buah lagu. Oke. Diamin lah lu. Kau maambiak video tenyo. Bang, jan tinggi-tinggi bana, Bang. Bang. Oi, bau. Payah si Lilis, ah. Perlu kita ketahui bersama, adanya Nampak kami.